Próbuj, próbuj. Próbuj sam. Sam próbuj. No. Brawo, bohater. Brawo, bohater potrafi. Brawo, bohater potrafi. Brawo, brawo, brawo. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Sam, sam. No, uważaj. No. No. Jeszcze. Co tam? Możesz jeszcze. Ładnie, ładnie. Widzisz, jak na początek to wspaniale. Widzisz? Brawo, brawo Tomuś. Brawo, potrafi, potrafi. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Widzi, jak ładnie potrafi? Widzi, jak ładnie potrafi? No ładnie. Jeszcze raz? Może być jeszcze raz.